mu gihe umusore Mushuho hamwe n'umufiance wiwe Birenge hasi bariko baritegurira ubugeni bwabo, vyabasavye yuko baja kuraba umwungere wabo kuko yari yabatumye ko kugira ngo bavugane aho ivyo urubanza rwabo rugeze. Cyo nkundira pasteur nuko ari ku masaha kamusaba icyo bimpermeta kubandanya nje kubonana na president wa komite. Uno musi ntiwacerewe buhoho. Aya kabivana n'uwo mubonana ashika ku masaha ugerageza ukihuta. Arikimana 1200 incroyable. Habayiki umuntu aduterereye intebe 1200 yibaze. Wow. Aka kanya turavuye kuri 1200 kuri 300 dushitse kuri 1200. None we ariko uribagiye yuko ndiko ndagira liste abantu 300 jewe nabo muri famille yanje n'abagenzi ntibakwira. None nogira urubanza je nyene sinshire mwabi wawe. Hako Jesse ndakumva imisi yose wowe wamuhindurira ibintu vyose. None ushaka kumbwira yuko abantu 1200 2400 baturaba twebwe. None ndakubaze uzoba hiki uzobazimana iki uzobugaburira ariko buranwenza none amasi 2400 arakando iyo uvuga ngo ni minwa iyo ugizo kujya ikagusemura none abantu bazoba batunezererewe wibuke kwabo bose ni minwa 1200 rizobidi irikira duhezagira. Jesse ndakumva kabisa. Jesse ndavyumva sindavyumva. Imisi yose wamuhindura ibintu wamawagura ivyo twavuganye wabihinduye. Jesse mpindura ndi yata. Kumenya gusa ingene uzobagaburira. Ubazi ko je ntakora. Ariko je narasavye Imana umugore yubaha Imana uretse kubaha Imana ariko yizera. None ugaburira inyoni ashobora kugaburira nabo bantu 1200. Deja raba ayo masheze 1200. Tene ko ndibaze ngene bizogenda mu rugo niyo bari ibintu uzoka mukurakora. Uwo twavuganya na 300. Sinkora. Nubu sindavyumva vraiment. Sinzi. Nuko utaricara ngo ugire liste yawe neza urabe uzosanga ari benshi. Wari twarabikoranye. Twe twarabikoranye. Ahubwo reka ico tukireke hinga ndakwereke naraguye rero kuri Alliance. Nuba ibyo twavuga reka ubanza urabiza rizo urumva nizazindi nubayikubitako n'umuntu azoba ari 1200 km je ndibaze yuko azozibona raba iki gipye. None uzoba wageze mariage n'abantu bashaka kubibona cyangwa uzoba wageze mariage naje je sinakubwiye ko je nkundi ibintu discret aho ushaka ko abantu tubona kuri 1000 km baturondera kwiki. Urazi ikibazo je nibaza harige mona nibaza eske uranyasuma umenga ugomba kunyegeza ugomba wambare Alliance yitwa kashikashe twinyegeze niba tubone ahubwo pasteur naze adufashe tubigeza numva umenga naze kumureko aka kanya rero ushaka yaho yani c'est une façon de parler mugabo mana iza Alliance womenya abakobwa ngaha bakubise amavi hasi kugira bazironke nkizi karamba ndakurahiye. Mbega ishavu n'ibi bihari vyoba bigira bigabanuke ko bagira bahure n'umwungere wabo n'umupastori wabo. Mbega biza kugenda gute? Mbega za kubaha impanuro zimeze gute? Reka dukurikirire hamwe. Mahoro pastor. Namahoro. Sa. Turaho. Kumenga umunezero wanyu usa n'utaboneka cyane ku ishusho y'inyuma n'ibiti. Bitangaza. Nakubwira biriko bigenda neza urubanza byari bigeze heza mugabo je asha sinzi ko ari umusozi turiye ubu tugeze hamandagara. Je sinzi mbona yani ariko naherutse tuyaga neza ibintu biteguye neza numva mwashize ku rutonde byanditse none byarahindutse pastor byarahindutse kabisa ntuzi ko twaruka dufise abantu 300 ubu tugeze ku 1200 ndabimeneye aha ndakurindiriye ariko umva atari inkuru nziza ka pastor iyumvira abantu 1200 uzorongera opportunity yo kubwirana ubutumwa bw'Imana rigari fuba kubiba urubanza gusa ngo abantu aka kanya tugiye mu gikorana si mariage yacu wumva ingana vanga ibintu none rega hose no gushingira naye Yesu. Cenje kibazo mwagize n'ibindi asha ariko no ariko muraraba neza intego yanyu
ntiyabihindurwa n'ibindi nibaza ko ahantu mwoshira cyane umutima ni ku ntego mufise urubanza mariage si urubanza gusa murazi yuko inyuma y'urubanza hari ubuzima mumbwirire pastor hama rero kandi nibaza yuko ikintu cyose n'umwanya wacu urubanza n'urubanza ivugabutumwa n'ivugabutumwa hama rumva abantu 300 n'abantu 1200 hari itandukaniro cyane cyo nibaza n'abantu yego ni vyiza ko abantu bitabira urubanza ni vyiza ko bahari mugabo kandi mgiye kuraba mugakora ibyo mubona ko bishoboka kandi naramubwiye ko atanakazi mfise urabizi pastor aha rero yagiye no kungurira bage ingana umusozi jewe nabuziye ndamuhingira jemba baje no kubona ntazanye karne iraho pastor uribuka wa Mungu yari muri jwiye uri kuravuga ngo vyose bishobokera ubwizera none ndabishize mu ngiro mutangiye kumpindurira none utunga inyoni erega zo kwitaho azotwitaho hama ivyo mugora atararonka akazi azokaronka oya mugabo Olivier ego nivyo bujyanye ego ijambo ryo kwizera twavuze niyo mugabo rero hajyanye ibirana iravuga ngo n'utagira ubwenge nawe ngo agusabe urumva muri ko murategura urubanza kandi ni byiza natari nibaza ko umutahure ko aravuga ko akeneye ko abantu benshi baba mu rubanza mugabo kandi nk'abantu mwitegura kuja kubaka urugo ni byiza kwicara hasi imbere yo kwihuta gufata ingingo kwemera ibintu ukaraba ko nibyo gira wemera ibintu bishoboka ukwizera ni kimwe mugabo kandi n'ijambo ry'Imana ravuga ngo ntukagerageze uhoraho Imana yawe wavusanga ugiye kwemera ibintu ugasanga abantu kugira ngo baze mu rubanza bagushikire ahubwo urabatsitaje kuvuga amajambo menshi nico gituma nibaza yuko ariko none na alliance abantu bo ndavyumva alliance narikokoye pastor urazi yuko ndara muri joro none azotwara abantu canka azotwara jewe yarambajije ndamubwira nkunda utuntu duto hacanzanira umusozi cisinzi ibintu yazobijana hajye abantu ko baritegura urubanza ikintu ca mbere ibintu by'amashavu maze mu bishire hasi murafise imbere yanyu ikintu mutegereza gukora ikibazo c'uko ashaka benshi babatumire nawe ugashaka bake ikibazo c'uko ukunda alliance imeze gutya nawe agakunda imeze gutya ni kesho y'amaguru ubu mugiye kubaka urugo muzotebamwo kandi muri babiri hazoba vyinshi mudashobora guhurizako ni vyiza ko mwiga kumvirizanya umwe akumviriza ugiye umuntu rero aravuga kandi kumviriza so gutega ugutwi gusa no kugerageza gutahura mugenzi wawe kuko mutangiye guharira ku tuntu dutoyi gutyo kumbure ejo harashobora kuzoza ibikomeye cyane bibagora uro mugende nico ndabahanuye musubire mwicare ntaco mwihutira nta gufata ingingo gihuti nta gushavura kuko mwishavu y'umuntu akugoroka ko Imana kurimwo mwicare mwiyumvire murabe muti tugomba urubanza rumeze gute dukeneye ibimeze gute dushoboye ibiki umwe wese agerageza gutahura mugenzi wiwe kandi mubigire mu bugwanya ashara kantu rero ngaho sinabibwira mubwira yuko dine tuzoyigira mu bwato none ga pastor je ibintu ubona nzobiva imbere ariko hari igihe rimwe na rimwe nibaza mbega aranyasima aranyemera yego ugomba umenga agomba ko nzomutwarira mu mwobo aho abantu batabona nanje nagomba urazi ka kariribo bose babireba nagomba yuko bose babibona iyo deja niyumvira uwo munsi ariko menga ahubwo pastor jewe oya reka mpaguruke duhezagira none ko abahezagira gahori jewe byakeneye je numva tubikwiye banza wicare gato Olivier ndamusabe wicare gato mbona uduhezagira urongo mbona ahubwo nanyarutse herera wanze wicare Olivier kada bakubwira imisi yose ishavu ridurifasha ikibanza kinini ibintu birapfa mufise urubanza mufise ubuzima mugomba gukora ego nivyo ushaka ko biryoha ushaka ko abantu babibona ushaka ko abantu baza bakuzura ushaka ko mwambara ibintu biboneka natari nawe ashaka ko mugira gutya hari ivyo ushaka hari ivyo natarashaka ndagusabe mubanze muri iki by'amashavu ahubwo ibintu mubikore neza urazi yuko uno musi ntwara umunsi wo guhezagira umunsi wari umunsi mwaje ngo tuyage nibyo nateguye ko tuvugana sivyo tuvuganye nari nateguye ko tuyaga nkarabaho ibintu bigeze nawe sanze harimo ibihari cyo no bahanura genda mutekane mwicare kandi musenge kugira ngo ico umwe ashaka
ubundi arabe ko gishobora guhana n'igishoboka ntimwave mwifuza ibintu byose ni byiza kandi byose nimwobishikako hama tuzohezagira ku itariki mwateguye no ku munsi mwateguye atari umunsi w'ishavu. koze pasta tuje kubiraba twabingere tuzobikora mani guhezagira mukomere murakoze. mwaramutse abandi nabo mwiriwe nizere ko meze neza aho muherereye hose kaze muri baho mushikirizwa na Olivier na Nathalie. uyu munsi tubateye iteka ryo kwakira Pasteur Evode Nduwimana. Wabibonye gute? ni experience nziza idasanzwe byasubije ahantu cyane abarundi batari bake ndibaza yuko musubiye kwibuka mwamubonye abo twagize bakwiye kumwakira nitwe twagize bakwe by'ukuri ko kubana natwe iteka uwo twahora turaba muri televiziyo twakoranye ubu twikoraniye kabisa. mu bisanzwe ivyo twariko turakina ngaha twariko turerekana ibikunze gushikira abantu bariko barategura imanza cyane cyane ku ba introverti n'aba extraverti. aba extraverti bagomba yuko bibi bintu bidasanzwe bibi bintu bose bazobona abantu bazogenda baravuga ariko aba introverti umenga bakeneye kubihisha. kenshi muri rusange turakunda abantu kuko jewe mwibutse abantu bakunda gukurikira amasanima yacu ama podcast ndumu introverti. abantu turakunze ibintu biciye bugufi biteremwe induru bidashira habona ibintu byinshi byacu. ndibuka ko dayo tuko twategura na mariage twinspiye kuri bague ya fiançailles aho nashaka akantu gatoya cyane nawe ari mu extraverti akifuza ikintu kameme kiboneka. rero si bibi on a tous raison bivanye n'ingene umuntu ameze. rero iciza no kumenya uko umuntu ameze uko mutahura kuko kenshi iyo bakategura urubanza umuntu wose yamashaka kwikwegerako. sinzi ico pasteur yatubwira kuvyerekeranye n'abantu iyo bariko barategura imanza kenshi usanga hari ibintu kumbure biyobagiza ibibarindirana cyane cyane nyuma y'urubanza. urumva abantu nyene baratwarwa n'ibigumbagumba ukuntu baba basanzwe bateye muri bo ugasanga ico akunda kiramukwega cyane gusumba ko abanza gufata ngo arabe l'aspect faisabilité possibilité. hama rero ugasanga kenshi niho bakunda kuvuga ngo bagize stress mu rubanza canke ngo byahuje no gushwana bikavamwe. hari n'abashobora kuroporta urubanza kubera yuko bumva batariko barahuza ku bintu nk'ivyo vy'amadetail matoya. hama kenshi en general nuko abibagiye ko ari urubanza gusa mugabo atari iyo mariage ubuzima bategeza kubamwo buri nyuma. hama ugasanga umuntu yagiye no gukora urubanza atarakiryohewe hamaze kuba ibintu byinshi asanga kumenga habaye opposition abamugwanye n'abandi. hari n'abantu bashobora gufata très personnel urubanza rwiwe bariko bararubisha. nibaza ko bivamo na cyane kutabantu kutadevelopa capacité yo kwiga kumviriza gutahura abantu. Imana ishimwe cyane. Twagomba kubahanura ku bantu bariko barategura imanza mukora ibihwanye n'amamoyen mufise mwibuke na cyane yuko urubanza cyangwa urugo n'ugwa babiri kandi nyuma y'izo manza n'ivyo bisayangana hari ya realite usanga atoroshe inyuma mu rugo kumbure ni mwabikora mu buryo busanzwe bizobafasha. Nukuri ndabashimiye cyane ku bantu bose badukurikira abifuza kumviriza ama-audio yacu n'ama podcast barashobora kuja kuri baho podcast aho hariho amasehe menshi ku matemperament twagize n'izindi cinema twagize cyangwa uduce duto video twagize kugira mutahurane hagati y'imigenderanire y'abantu. Imana bahezagire tungiye gushimira Pasteur Evode Nduwimana afise ishengero Montreal yitwa Porte des Brebis. Yes abahezagire.